haben wir dann eine Gurkale. Mä sein Sörklast kaksi keksi juurte. Yes! Ajo! Ai, Tera. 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 Kuidas läheb? Kuidas läheb? Väsinud. Varsti tuleb see... Järve jooks. Jaa. Oleme lõpetanud järve jooksu. Nüüd me läheme sauna. Oota mul lõus. Tere, me läheme praegu Võrru Georg Otsa mälestusvõistlusele. See on avavees. Praegu on väga vihmane ja külm ilm. Ja me kõik loodame, et jääb ära. Me saime just Raivo Tammega pilti ja tuli välja, et me ei pea ujuma. Meie kaks ei saa. Ma pean ujuma. Uus update, me peame ujuma. Siin on meie sääk! Jah, munch. Ütle, mida sossid. Kiiresti, läheb nüüd. Vorsid, reepul, koka, komid. Kõik, salat! Mida sa olisid? Kiiresti, kiiresti, kiiresti! Parang, kurg, kiksed, makaronid! Jah! Mida sa olisid? Kiiresti! Shampus, kirnud, popcornene! Marker! Aja! Marker! Mida sa olisid? Kiiresti, kiiresti, kirnud, kommid, kommid, kõik! Mina olisin need nuudid ja siis kasvasid! No, meil hakkab nüüd hita fest või hita radio, ma ei tea, kuidas kutsuda. Sest on see imest, teime selle klast, meie kõhud on nagu väga... revitud on ju. Ja nüüd nagu tahaks hitale minna vaata. 3, 2, 1, läks! Hop, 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 hop! Miks me siin oleme ikka veel? Meie bussil sai akku tühjaks. Okei, kuidas kommenteerid seda? Väga tore. Ma panin ka. Oli küll siit tag palusel. Mis kõik vaatavad niimoodi on? Oi! Me just jooksime maratoni. Kuna me oleme vanemad, siis me pidime kaks ringi jooksma. See oli 8,2 kokku. Päev enne seda oli meil power, mis ajas jalad ja terve keha lihtsalt lukku. Ja nüüd see jooks. Elu üks raskemaid asju.
olnud. No ilmselt küll jah, aga... Siin on meie legendaarne kurg. See on kurg. Ja see on kurg. Järv. Jee. Spordipaas. Näe, ma näitan, kui pikk on. Et nagu aru saada, Laura on 1,60 m. Aitäh vaatamast.